Gay kaamahan din manguji kami aman ka am duisab. Mag selfie di ka makita kami bulawan bin belos bin kemon. Ako never bung. Ben nalian, aku gay kuted may begang kaam. Pagi asa sobra kam abuhan. Bang ka mag-video, mag-live, pinakitehan gantung bin, pinakitehan delos bin, pinakitehan galang bin, ngamang siwe bulawan. Asa abuhan kaya mga saudihin. Nakam nga mawang kamtaling, tigaman ka ang duisa. Ako may begbeko, sisiya, pigi asal bennal. Ben nalian, dakam nga ma, pigibang kam taliling, dakam magjingki-jiningki. Magsulot-sulot ka am kemon, may abasila niyan. Dane ka magtumbi-tumbi, maglangkew-ilangkew. Ben nalian, dani ka magtumbi-tumbi, dakam mag-ilangkew-ilangkewan, pegge, iya rumasi artista basilanin, iya rumasi queenin. Bisan te ka ang magtumbi-tumbi, magsinasaan dem social media, asal ako dukwinin. Na, kalebi, iya rumasi queenin. Gana ka am sikat bang kemon dang basilanian. Agaron bi iya mole, dukam tabobo sikat kemon. Ien miss, vlogger yakanin. Bisan pe ine hinangbi, or bisan pe ine bisarabi, asal ako ted, tamanan masikatin magnimbasilan. Ben nalian, pegebang keoleran basilan, hiul basilanin. Kaya ka rumasikatin, ako bebegan ko kemo. Bebegan ko kemon may abasilanin. Mga Saudi pegege bebegan ko pege to Rusia buhan. Ben na kewian. Mole ni kew, duk sikat abasilanin pege karu artistahin kau pekuinin. Bisan pe ine hinangbi, asal ako rumasi kuinin magnimbasilan. Naka am kemon may artista basilanian, bisan pelu ine hinangbi, asal ga na niya masita hinangbi. Gana ni teddo bi. Reward, iya ni queenin. Bisan pe sinelu sikat dem basilan binantu-bantu webi. Kalebi, bisan pe sine sikat lurang basilan bantu-bantu bi. Geru kam, makaatu, si iye. Pegya iya ne, queenin. Ga pehad niya, katauhan ko bang sine kingin. Agad-agad te, sumusumud de. Kaya salam doa ko si Kam Kemon, dane ka magsinasaan, gero hap magtumbi-tumbin, lagi ni kita biiyakan. Masyaallah, ga kita bien. Magpasalam dua ape, ge kaam dinak magtumbi-tumbi, ge kita biru dabangsahin, me iyakan. Ge magilangkew-ilangkewan, magtinuku-tinuku, magtabang-tabang. Ge iya ru masikatin, iya ru artistahin.